iti masakbayan. Di napalabas, nagkasapulan ni Claire iti pagbayad na iti pagadalan. Isu apinadas na ti masidag iti amana. Gapo tanaturay ni Lala. Saan ngay manugot nga ikan wano pautangan lakuman ni Jojo ti anak na. Ngamkit di, ininsulto na laeng ti balasitan. Iti may sa abigat, naklaat ni Lovely. Gapo tadimtang ni Jojo iti balayda. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo italawas na pauluhan. Bidot, apang nagdan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Lovely, mabalin ka din agsarita ta. Ha? Jojo, anya ti aramidam diti balay. Diyak kaya ti mariribok no maamuan ni Lala ti kaadam dito eh. Napateg ti gagarak. Mabalin ka din agsarita ta. Pastre kan lakuma. Sige, tapno awan mo ti may bagbagam. Sumra ka. Agyamanak. Ala, agtugaw ka. Agyamanak. Mabitlaan. Inak mangala iti merienda. Saanen? Adala kayat ko nga itad. Anya dayta? Pagtoy. Pangmatrikulat ni anak ta. Bayada mo ti sibubukal a semestre. Tapno awanen pampanonotam. Kasano nga da kwartam? Di mat saan akayat ni Lala at tulungan ti anak ta? Amang ano aga pa kayo laan. Saan mo na panunutan day ta? Tinapateg. Addan aramatan ni Claire. O atoy, awatam. Mapanakon. Amang ano da makakita kanyak na imay ditoy. Ibagam tulangan ka ni Claire nga anak ta nga imayak. Agyaman nak Jojo. Diyak ko makayat nga awatan daytoy. Ngam talaga ngamin nga awan mairimedyok ita. Jojo, mabalin ka ding agsarita tabiit. Sige na Anita. Anya ka rin bagayo. Umay ka. Agtugaw ta dito'y papag itisirok ti kayo. Di ka madanagan. Apagbiit laeng ti panakisaritakken ka. Sige. Anya nga minti bagayo, nana. Anya ka di ti ginagaram, Jojo. Anya ti imbagam ken ni Lovely nga anak ko. Inted ko lang ti pangmatrikulan ni Claire nga anak mi. Dadya lang. Nasaya at matno kasta, Barok. Nana. Amom kaday akasta uunay arigat ni Lovely amang isaksakad iti panagbiagda iti anak yo. Pinaybayam ti aginam. Kalpasan na. Paidamam pa iti anak mo iti basit laeng atulong. Nadagsan matiriknak no makitkitak ti panagrigrigat ti anak ko. Nga mamati kayo man wano saan. Inayat ko itinapudno ni Lovely. Adalang kami nagitipasamak anang balbalew iti dayta. Kunakmat kada kayo, Daddy. Uray itadyo kanyak ti ipapasweldo yo kin ni Jojo. Amangan ngamin no itad na lang iti agraraman nga agina. Ha? Jack itulong? Bayam ngay gaman na mati kwarta na iha. Jack mamati nga garami di ti kalukuan ni Jojo. San ka di, Jojo? Husto kayo, Daddy. Awanan komunikasyon ko kadakwada. Siguradwam lang ang apod no dayta nga ibagbagam, Jojo. Di ka madanagan, Lala. Agtong palak iti amin akayat mo. Sige, kasta. Kamatam dagiti kalaban mo. Iko, Ha? aramida mo na iti homeworks mo. Nagano ti masapul nga ilagpas mo. Ngam agay ay ayam ka manan iti cellphone. Kung ngamin, Daddy. Jack ngamin masursurutan dagiti homeworks ko. Nagririgat mat. Makapasakit iti ulo. Anya? Agpatulong ka ngamin ka ni Mamim. Di namat ngarod kayat, Daddy. Mabalin ka di, Daddy. Da kayo langan ti mangisuro kanyak. Please, Daddy. O sige. In kay reward dagiti things mo, kat tulungan ka. Talaga? Agyaman ak, Daddy.
I love you, Daddy Jojo. Naimbag pa'y ti saan ko nga anak na matulungak. Ngam tibukod ko nga anak na baybay akon. Nakita, Jojo. Kat magustwak launay. Kaya niya, Lala. Apaya naragsak ka. Anya ka di tinakitam. Nakitak ti panang tulong mo kin ni Rico kadagiti homeworks na. Agyaman na. Gapukin ka. Addan ama ti anak ko. Kat amok. Gapo day ta iti panagayat mo kanya. Saan ka ni, honey? Wen, husto ka. Agyaman ako unay kan ka, Jojo. Ay ayatan ka matunay. Sikatin ng silpo iti biyag ko. Gapot at tinungpal mo ti arapaap ko. Asikat agbalin nga asawa. I love you, Jojo. Oh, anya ti aramidan ta dito'y parke, kaya. Pare Brandon, kailiw kong tipudno nga ay ayatak. Ni Lovely. Anya? Kasano kumaan ni Lovely ti ay ayatem? Kat nimot lala tintungpal mo. Pinanawam dagiti aginam, saan ka di? Ammom ti kinapudno, pare. Naipitak lang iti sitwasyon. Saan laki di amaawat ti konsensyak na dadaka sa mapasamak kanilala. Iso ngay manugot ak iti kayat idi ang mapasamak ni Daddy Cesar. Pudno, amok ti sitwasyon mo. Nga madamat pagpilyam. Panagkunak kat na imbaganan ni Lala. Iso ang mabalin mo mat siguro na panawan. Saan ang nalakareta, pare? Adda tulagan mi iti amana. Kan may saan pa'y anaan-anay ti panagimbag ni Lala. Iso ang mabutungak nga agarami di ti banag adi na magustuhan. No kasta nga, Rod, ano sam tigasat mo, pare? Ngem, di mo kumamot baybay anti anak mo. Malagip ko titulagan mi iti ama ni Lala. Nagpakpakaasi kanya. Pangaasim, Jojo. Tulungham ti anak ko. Narigat kanyak nga amana, nga ibaga. Nga mamok asanen nga agbayag ti anak ko. Sir, ladingitag. Adan pamilyak. Agkalaysa kaminton ka ni Lovely. Apama na makaurnungak. Pangaasim, Jojo. Ti pamilya metlang ti agnumar. Numanugot ka iti kayat ko. Anya, kasano ko maamapasamak ti kasta? Sigurado ang masaktan ti pamilyak no umanugot ak iti kayat yo, sir. Amo ka narigat ti adda pa nagbiagyo. Kat numanugot ka lakit di iti kidkid dawakan ka. Dakalakan ti dahad ti ipaayikukan ka. Ngam, sir. Basta umanugot ka, ngagkasar kayo kinilalang anak ko. Ipaay mo ti ragsaken kwa na, gaputa si kati ay ayaten na. Pangaasim ko matapat ganak. Kasta ti ko na ti ama ni Lala, pare. Kat imanugot akman. Ngam sabali mati mapaspasama kita, Jojo. Tenggal da kameten dagiti agama. Kat ad-adda amarigrigatan dagiti aginam. Laitang arog ti paglidayak unay. Saan ang nagtungpal ni Don Cesar iti inkarina kanyak? Mabuti ngak ngamin basta pumanawaklatan. Amangan nadadaka sa mapasamag kanilala. Kat siyak pa'y ti mapabasol. Mabalin ka di ngagsarita ta, Daddy. Napatagtibagakan ka. Anya ti bagami, ha? Umadaning ti wedding anniversary mi kini Jojo. Uwan ngagpaiso. Into no may alawas ang dayta, iha. Mabalin tagkid daw, Daddy. Anya dayta. Ala, ibagam lang. Anya ti kayat mo akid dawen. Kayat ko, naragsak tayo amin iti daytang aldaw. Iso akayat ko
Ibagam to kini Jojo, tagsagana tayo inton anniversary ti kalaysayo. Mami, mabalin ka di amamwak, no asino ti amak? Anya, Wan, mami. Apay adiyo kayat amamok ti pudpudnong amak. di mon panunutan ti maipapan iti dayta, iho. Adamat ni Jojo. Ison ti timakder nga amam, sipod pa'y. Uray pa'y, mami. Kayat kulat ta amak kita. Kan maam mo ti amak. Mabalin ka di, mami. Di mon ipilit ti kayat mo, Rico. Jak amuno sa dino itan ti ayan ti amam, naawatam. Basta. Kayat kulat ta am mo ti amak. Inton makalpasak iti panagadal ko. Siyak tun amis mo ti mangsapol iti amak. Nagadumat tanto'y naluto ang makan, nanang. Apay, ada ka di okasyon, Lola Anita? Apay, nalipata maon. Kat no kasangay ni nanang mo ita. Wan anak ko, kat nagsagana ak, kas panagyaman tayo iti Diyos. Gapo iti sabali manen atawan nga impay na kanya. Wanyag paiso. Happy birthday, nanang. Malagip ko tinapalabas. Nakaragragsak tayo iti ubingak. Ngam ita, insukat na ta ni Papa iti sabali a pamilya, nanang. Anak, di kan agladingit anak ko. Bayamon ni Papam. Alakit din. Pagsasangwan tayo, tinaysagana. Ay, happy birthday, anak ko. Happy birthday, nanang. Agyaman ak unay. Kang runaan na. Agyaman ak iti Diyos, iti daytoy a panagkasangay ko. Jojo, honey. Kan, intan maturog. Rabiin, ngam ada ka pa'y lang dito'y salas nga agbasbasa iti libro. Umula ka niti sireta. Sumarunuak. Lepasak lang natin basbasahin. Sige nga, Rod. Di ka agbaybayaguan. Kasangay ni Lovelita. Amok amalaklagip na dagiti nararagsak akan itumi. Pakawan anak, Lovely. Impang pangrunak matan di sabali at tao. Ngamda kayo apudpud no apamilyak. Nagkamaliak. Impagarup ko. No napimpintas ti maipay ko kada kayo apanagbiag. Ngam ad-adagayam arigat kan tuok tilaklak aman tayo. Agyaman na. Gaputan na uray kamatlaangan asimrat dito'y silen. Honey. Ay, mabalin ka di nga arakupan na. Kaya't ko amarik na ti pamatag mo. Kan may sa, nasimsimbang titulog ko, no arakupan nak nga umunat. Wan. Ay ayatin ka unay, Lovely. Anya ti ko naman. Ulitin man ti dinakamat mo anagan, Jojo. Ne, anya ka rin ti bagbagam. Nagan mo ti dinakamat ko. Asino kumamat ti nagan at akamatag? Idin to tasikat ti asawak? Naglawag anang ko. Ni Lovely ti dinakamat mo. Ibagam man kanyak. Pudno ka ding ayatan nak. Sumungbat ka, Jojo. Pagkwarkwartahan nak ka dilang. Ha? Ibagam ti pudno. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na dinggan. Tituloy ti seryetay itaalawas ang napauluan. Biddo, apang nagdan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Arlene Agustin. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC,
Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.